Many African countries patronize Nigerian for firearms. Minister of State Matawalle na him talk this one, say Nigeria has improved and they have many things that they are producing from small locally. They are now making ammunition. So the other African countries now dey buy arms from Nigeria. Wow! No wonder. At least one good news today. So one good, this one, e no be good news be this one. You laugh na. No be say I If you like, dey squeeze. No, the thing I no laugh. The thing funny na. Even as you talk this news now, this news wey you read now, how e sound for your ear? Like, how do you Nigeria don dey how do you digest it? How e be? Nigeria don dey produce. This na locally made, and now you dey complain say bandit dey when na we dey produce their material wey dem dey use. The material dem produce, who dey produce am for? African countries. Okay, who dey produce? Then African Niger come buy am. Then we go come dey catapult, dey fight. No, see. But we get bandits na wey dey use better. Fire and that gun so wey dem shoot for this. Na dem carry give one Olode for my area. Security, Olode. You know say we get security. Come get Olode, yes. Security na the one dey stay for gate, wey dey stay for your compound as big man. Na him dem dey call security. Olode na the one wey dey go touch, wey dey waka up and down for night, wey dey dey hang the gun for shoulder like bow and arrow. Yes. You understand? So that gun na dem give Olode. So one day thief enter the area. Na him the Olode shoot. Go! You know say this gun, if you shoot am, e go comot smoke. I know you have anything gun na. You know say as I talk, I face you. I know say you go give us the download. Okay, the download of the gun, I dey tell you so. Kpo! So that one dey shout kpo. Kpo. Which one dey shout ko ko ko? That one na AK-47. Go shoot am again one year. No, I know. That one say you go hold am like. When you do doom. Doom. That one na dey call pump action. Bazooka, okay. Which one? Bazooka. If we go arrest you, dey outside. Bazooka, bazooka. That bazooka dey do do do. Correct. Do that bazooka na. Don dey teach you go guns. When Which one make you for pistol? Which one pistol? Pistol. That one dey small. That wey as Donald Trump dey do campaign, dey do campaign for. Wey dey shoot am. That one dey shoot. That be pistol. That one no dey. That one. So you know that guy wey dem dey look for, wey shoot? Dem still dey look for the guy. Ah. Okay. So you know where e dey, right? You go put word for my mouth o, you wan kill me o. So that one wey dem give the Olode. Dem give the Olode. So that gun so wey this our oga dey say Nigeria dey produce. As the Chakabu. Chakabu, as the Olode shoot the thief, choo, boom. Na dem come dey tell the Olode, yi again, go back, like, shoot again, you no touch am. Na dem say, ah, this gun, say na every two two days na if I, as I shoot one Na 2 days. Na 2 days. Before you go restart again, na 2 days o. Before you go fit shoot another one, so who go don go, whether I catch am, I no catch am, okay, don dey there. Nigeria dey produce gun. Produce gun. Ah, good news. The only thing I know say, Nigeria people, like, they should just leave us. They refuse to give us the equipment. You see, so may her soul rest in peace. A friend of mine, Bella. Bella. Yeah, she died during the process of EndSARS. Okay, I think you shared it. Yes. Before. You shared it. Yeah. They say whether SARS arrest him brother. Okay. Every day they go that say, side. Your brother, your brother, say he dey, he dey, he dey. Say whereas they don kill the boy. Now she Don die. During EndSARS, me and this guy dey Ghana, we dey talk. Before I know wetin happen, I tell the girl say I dey come back on Wednesday. Go my house, stay, cook. From Ghana where I dey now I don dey call this girl. Number no Number no dey go. Before I know wetin happen, they say He don die. So, and she dey do soap. Nigeria girls can do soap, they can do cream, they can do many things. Let them just give us this thing. Empowerment. Empowerment. To do all those things. You understand? No be gun say dem dey produce gun. This one na gun. It has gone on sef. Let bygone be bygone. Yeah.